bojor age mori jiye, oido dori babur odik gurinei tar mokko attiyo sojon, gedi gotti, bondhu bandhob milinei je punyo onusthan ayojon gojjon. Dan porbo tumonar poredi ikke dhormo desona porbo suru oye. Dhormo hoda hobar agedi bondona gorong Trilok Shrestho Mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore. Bondona gorong tar dhormo ebong sanghore, se loge porom pujjo Arahat Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit agon bhikkhugon, upasok upasika lokkun, tomar bekkunor ihokal porokal suk ok, sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob kadi jok. Kono jonomo nirban lobor hetu ok, edokke ashirbad kamona gurinei hoyekkan Bhogoban Buddho hoda tomare hobatte jangor. Buddho sastrot agede, manuj judi mori jan, tarar pach goti oi. Pach gotittun je hono ek goti toma bappor oye. Tar ihokalor kormor uguroi sibe gotibo oi. Hondokke goti, kichu kichu manuj bile moronor por tara debo goti pan. Ar kichu manuj agonne, tara ei ama dokke manussotto jibono manob kule edon. Aro ek dagi bile moronor por norok poron doi, ek dagi emano hule jan doi, aro ek dagi preto kule punojonmo on doi. Ei pach gotir moddhe diyen goti olode punyoban sottogunotte, ar tinan goti olode jigun pap kormo gotton, duskormo gotton, se somosto sottogunotte. Te debogotir moddheo bhag agede aro uttom debota, nimno debota. Jemon uttom debota hun hobong ami, Brahmologor sottogunore uttom debota hore ijebe hoa jai. Jemon manujor moddhe uccho bongso, nicho bongso than. Debotar moddheo senikke uttom debotar moddhe pocchonde olode ei Brahmologor sottogun. Sigunore debo ijebe Buddho hoye. Se poredi olakke soy sorgor moddhe jigun agon, ami je sorgo hoi, sorgo hoi, soban sorgor moddhe je somosto debota agon, bhumibasi debota agon, akashbasi debota agon, ei je brikko debota, koto debota agon, igun olakke se tulonai nimno debota. Igun tara hene pan se jagani, jara ei baji thagode nana babotte punyo hammoi nijore jibonan peleyon, nijor jibonan thum guri pacchon. Se somosto manuchunor kormo phol bhog guribatte se jagat jonmo on oide. Muloto jonmo onagan mane bujibade kormo phol bhog guribatte jana. Mui jonmo oyonge kormo phol bhog guribatte, tuiyo jonmo oyocchede kormo phol bhog guribatte. Mui otit otit jonomot hoto heyedi ham gocchong, hoto muedi ham gocchong, hoto mone mone bojong ham gocchong, gom ham gocchong. Se kormoani ikke bhog guribatte mor songsarot ja porer. Te tumiyo je kormo goccho hene, ecche songsarot jonmo oyogi diye, bhog gora eccho de. Deha jai manuj moronor por je punojonmo onode hitte, ta kormoboi tare se jagat nejiyede, mane bhog goratte nejeyede. Judi gom ham guri thai, tole manob jibonot eleyo uccho kule jonmo obo, uccho bongso jonmo obo, sikkito obo, dharmik obo, gyani obo, pundi obak, rube gune bekkani song sompunno obak. Judi manussotto jibon eleyo punyoban sottogunotte bekkani suk subide oye. Manuj teleyo tara onyo onyo manobor tulonai oti usu ojol jagat thebakki, sugo jagat suge santiye thebakki. Obab onoton nei guri songsarot ta hebakki. Sitte manujor moddhe tobat hitte oi tumi so. Icche eto manuj, manujor moddhe icche hoto koti ami manuj, 750 koti ure mone hocche manuj bisshor moddhe. Prottekti manuj ami alada alada. Prottekti manujor amar alada alada. Gyan ho, buddhi ho, deho ho, sompotti ho, ghor bari ho, prottekti sompunno bhinno bhinno. Ei je eto bhinnota hitte oi? Judi kormo no theto, otit jonomor kormo judi ham no gotto, tole to bekkun ek dokke olakkun. Jehetu otit jonomo kormobo ham gore hene, manuj jonmo ole ei je jekke kormo gore, ta senikke phol dharon goregi. Jemon ikke tumi bekkune ek kam gorotte, idukko manuj agode, hodai ek dokke noi tomar, chinteyo ek dokke noi tomar, hamani ek dokke noi tomar. Sodor bhei bon oleyo, ek mar ek po oleyo, ji oleyo, ham ek dokke noi, hodani ek dokke noi, chinte ek dokke noi. Te je jagat hoda ek dokke no obo, ham ek dokke no obo, sinte ek dokke no obo. Se jagat tarar pholan hitte ek dokke obo. Te lagatte alu gaj, tui lagatte begun gaj. Jekke phol dhoribo alu gajottun alu dhoribo. Begun gajottun begun nigilibo, siyan sobab. Tin begune tin babotte gaj lageyon mile, alu, begun ba moris lageyon. Tole tin begunor pholun judo. Ta tumiyo baji thagode, joto begun thago na keno, joto attijon thago na keno, je jenikke ham guriba, se senikke hamor pholan poroborti jibonot bhog gora puribo. Ei iyot jormo obatte ikko kormo songskar ba kormo gorana otte iyot ikko. Jehetu trishna hoi noi, punorjonmo nirod noi, bhobissot ikko obosso jormo lagegoi hini. Te se jormobo upojukto jagat jebatte jeinei je manje ei somosto kusol kormani goronne. Nole dukko hoi gorle, trishna hoi gorle tor punyo kormo gorayo no puribo ar. Hitte gora porette, jehetu dukko hoi noi, trishna hoi noi, punorjonmo nirod noi, mor mujungedi ikko punorjonmo age, se jonmobo jate gom jagat, upojukto jagat punorjonmo parongoi. Dukko dorot no pangoi para, suge suge dugottun mukto parong para. Ei somosto kusol kormo gurinei ekkan jaga hinana siyot. Ei se jaganottun sujug pele manje buru guri trishna hoi gurinei nirban poje jan doi di. Ta manussotto jibonottun debo hule aro oti sugomoy jaga hoye Buddho. Manob jibono je sukkani samanyo suk bile gorotte tumi. Ei je prithibir boro boro dhoni rastro ani, ki America ho, ki Australia ho, ki Japan ho, iyeni sorgor sugor tulonai sele ekkena, tun ekkena. 16 bhagore ek bhag gorle ek bhago suk nei. Se somosto dejchani je unnoto dejchani je suk subide ene bhog gotton, se sorgor tulona sele oti nogonyo suk. Sitte Bhogoban Buddhor sorgor suk oti uttom suk. Jodi suk bhog guribar sele, suge santiye thebar gele, mane sorgo sukkan hoide uttom sukkan. Lokikor moddhe. Bujoj? Ei sorgo sukkano jete no pai, jara baji thagode sedokke suk bhog guribar moto punyo ham gotton, ekmatro tarai se sugoti sorgo punorjonmo gotton. Sitte Bhogoban Buddho de sorgo ekkan durlob, manob jibon ekkan durlob, iyeni jete no pai di. Sodde Bonobhanteyo hoi, boro jor tinjon hotte sorgot janne. Sodo moddhe muri janar poredi sotkora bile tinjon sorgot jadonne bana. To tole so tumi 97 jon honmokke jadon. 97 jon tolmokke prai jadon doi. Mane sugoti jadonne matro 3% sotkora moddhe. Karon 3% matro punyo kormo gottonne. Sotkora tumi rini so ikkine hoibe manuj. Hoibe manuj punyo loi nittoi. Punyo mon loi agon, punyo kormo gotton. Odik manuj pap kormo gotton ikkine. Odik manuj pap kormo gorana karone tara tolmokke lamodon doi. Kusol kormo, punyo kormo hom gotton hinei ei sugoti jagat punorjonmo homodon doi. Ei durlob jagani jete lab guri no parede. Manuj ekkan durlob, debogule ekkan ekkan durlob. Ini sadharon sohoj manjotte ham noi, ini pana. Hub otit otit jonmo punyo shokti bole ecche manussotto jibon peyo. Ebong debogule jibon sigun. Ei bortomane jibone senikke kusol kormo gotton, punyo kormo gotton. Ei tara abar manob jibonan dhuri rage paribak hommoi. Ebong debogule gele debo kormo jibone ekkan punorjonmo paribakkoi. Ontoto mui homme tomare tinan goti jate noi para. Dibe goti ontoto thik rago. Chesta goro noi manob hule jebar, noi debo hule jebar chesta goro. Judi chesta no goro diyan jagat jebar, hamakkai tinan jagat ja puribo sekkene. Mane tinno gotiyo puribo. Noi tor se emano goti bolo puribo, noi se preto goti bolo puribo, noi nire goti bolo puribo. Mone no holeyo se jagat goti bolo puribo. Ei toma geti boyom mojje 5 bojor agedi manuj ele ekkon hi obo gi, adi paribo gi, pera paribo. Judi hono hono manuj eje, ikke ekkon ader, hoda hobo, berebo. Ikke judi hono karone sibe toma hure jormaye, tumi hobor peba? Hobor no peba to no? Gagara ukko sona biyap. Sibe sani bani elo sibe ode. Bazaro hure. Te mojje. Jeda thagode ta ghorot more hoyekbar pamon nejeye. Manuccho ene je jothesto punyo gojje de, jothesto mittu ag porjonto hiyong ekka ludu budu gocche, goron nejeye. Te morono por te jormi ode arokkan jagat. Kintu ta jiyo gorot direct ei nuare de. Ecche de palogor maddhome. Iya, ta 3 nombor jibottun posaba nide dirghodin songsar gotton, posaba no padon. Hub posaba san, ni posaba no pan. Tarare er agedi Ete ole ja ja puo, ote ole ja ja puo. Hono jonore mon no don. Kintu ibe jekke oye, Kabe jekke arok jagat jonmo oye goi, jekke palok jacchon tarare, hi gai gai tara bile mon olode sibere anibar. Purbo jonmot ei je tarar bab elo, se songskarano ekkene hudu muan bire dali di. Er age tumi bicche no guriba, hoi ekko bile po jacchon. Tara honne bile, "Ei no palebong, pone jokke ebade thebong." Kintu jekke ei gurobore jajila, ei gorot ani diyon. Ei se agede somane, ei anibar agede somane diya de bile, mane mui tore duya jongor. Ui porokko bhabe iye mode lunge ei de. Jekke 2 bosor hotomat oye, garan nejeyon. Room-ot jeye holloi bili. Ei ye jodi mui thangai hattanot. Ei ibe mo room-o. Musoman sona biya, sona biya hoi bili. Ikko andacche guro. Podra bile ekka amo golak. Age hono pulu baj made ni hono. Andacche ikko guro, porichoy dette mui sona biya. Mui sona biya hoi bili. Ei ye, ei hattanot mui ghum jedung. Ei room-ot mui thedung, oi. Jeyeyo dege dalo diye, ei room-ot do mui thange agede. Te tui hi bole jiyoi? Te bile hoide, mui habor ani bole jiyong je, mo habor ani bole jiyong. Te ta mokko tui hijor onge, te muri jana poredi ta haborani baj baj guri almari debo todon. Muri janar pore hiju habor, sona biyabo haborani baj baj guri ebo almari dile age. Ei siyen hoide, mui habor pele jiyong, hoi bile mui habor pele jiyong. Tumi hene punojonmo bicche no guriba ho? Ta sitte hiju hiju manuj agonne, manuj moronor por judi sorgot no jan, mane tinno gotiyo noi, manuj ele bile je attiyo sojon dule ejonne. Hoi jiye gorot, hoi puo gorot, hoi nari gorot, sikkene jonmo onidi. Jemon gajo gulo judi juri pore, je gajo tola poronne. Gajo gulo juri porle, gajo gora do poron sigot. Ei sottogun muri jade bile hodar hodar tomar Robi babu. Ta judi sorgot jebar hetu no thai, ba emano huliyo no jai, preto huliyo no jai, norogo huliyo no jai. Judi karor proti akorshon te thai, sekke hoyto ta attiyo sojonor je hono ekkan jagat ta punojonmo obo paribo. Guri guri roiye todin sona biyabe. Ei no maratte ta dibo idu. Ei guri thak, guri thakke thakke ui ikko manche idu te punojonmo obo iye. Karon ta dibo idu direct ebar moto pot nei tattun. Ui palogor maddhome hije eja hojjo de. Ei je kichu kichu palok pelan, sigun je senikke tara purbo jonmo iye Buddho mote. Je tara duro ono di. Bujoi? Te amattun punojonmo an sitte bicche gora poribo. Te ikkine te jothesto punyo kormo gocche hene. Jao ikke ta sagori gorar ikkine. Siyot jonmo onar poredi hissu ran no paldi. Je danani gocche ta baji thagoda mui dekkong, amar enne jiyo hoi ekbar. Sidu bhikkhu ane sutro suni do dan gotto, poritran sunne goi desona suni do. Je danani gocche loge guri anni ikkine. Jormar por ta babor ontoto sabolombi otpobitto haram noi. Mattri sagori gore de. Jothesto guri babor ukko bohut dole dale boron pojon dibar por ikkine. Te aro gola piyong olode indi. Ei Thobolsuri iyot. Sibeyo Santi Bahini elo. Moronor por ikke kaji oborot ecche goi. Te sobone digai diye mui toi duye jongor. Mui toi duye jongor. Te hi gojjon jaga don. Ei jagayo don ikke ta gorot jonmo oye. Te goran tuli, te baji thagotte se goran are jiye, sara noi. Ei ta gorano duk, ta jigun than. Puo nei, bekkun ji. Ei bego dangor jibo idu, sobone dige dugo ecche. Te ta mukko pijor otte bhante, edok dan dokkine gocche. A hitte mile bo ecche goi. Hintu mile bo ecche goi kini. Me hotte bhante ang jothesto dano gocche, abar oi dan gocche de de. Udar mone dan gocche. Duro duro roiye gorot kom thebacche. Santi Bahini elo hini. Jothesto je poroborti ye manjore upohar gocche, dan gocche. Haje eto dan gocche te dekke de. Ta mukko hitte mile jonmo elo goi. Te mui hotte ubasiga, mile jonmo ejone hitte hobor po? Mile jonmo ejone por pa oile an thele. Je morode por pa oile obak, se mile, se morode, morode jonmo an arebak. Je mile por pa oile obak, se mile norok puribak. Mile jonmottun sohojje uddor oi no paribak. Por paoler kormo boloi mile jormo ejon doi. Dan gori, dokkine gorana punyor phole kormo aloi dhoni hule sompotti sali, bitto sali idu ejon doi. Tai ikke emon jormeye de, dano punyo no de anye ekkini. Building-ot jormeyegi, babeyo gom saguri, mayo gom saguri, hintu nari jormo lab gojje ikkini. Je nari jormo obar ham gojje te, nari jormo oyegi, je sompotti obar ham gojje te, ikke sompotti peyegi. Ta babeyo gom saguri. Ekka obab nei, tenga poije ekka tarar de. Te senikke oi danor punyor phole, senikke kule punorjonmo oyegi. Hintu onnanno silun thik ageye, se sil longhon onar karone ei morodor jibonan areye. Morodor jibonan areye. Aro ekko lab peyong mui ama Nongudu hulle de. Ek somoy chairman ejje sibeyo. Te sibeyo ecche do hudu ikkine, ta bahini bo gorot. Gagarat ta bahini bo bodon. Sobone diya di, "O bahini, mui togore thoi doi dung sang." Hintu odara hoyto onumoti no don. Ei bare bar, bare bar sopne de ai, togorot em, togorot em. Sekkele de jaga de. Jaga dine sibeyo mile jormo oye. Ta thamokko hotte, aja mile elo goi. Buddho theory bo rini sele ni ubasok lo. Buddho theory bo rini sele mile onar ham gojje de thai. Ta mui sidu elaka ijebe mui hobor pange. Ta senekke ekkena ham gojje. Ta mui bekkani mile siyong Buddho theory bo loi. Mui tare jenik guri dekkong, mane jenik guri mui upolobdi gojjong tare. Mui bekkani mile siyonge, mane oi. 100% mui sibe ekkore boddong, oi. Ta goror je obosta mui ekka hobor pang. Ebong jothesto upohar gojje manujo, abar dano gojje de. Se danor punyor phole sibe yo kine, ta bahini borot gom sagori sibe yo. Danani motamoti jidu jedo sat lagede. Silun pale no parle ei manob jibonan lab guri no pariba. Paccho niti judi thik no thai, paccho niti thik no thai, ei sari upai ja puribo goi. Noi tijjok, peret, norok, osuk hule ja puribo. Judi manob jibon ebar so, paccho sil dole dale palo. Judi morodo jibon ebar so, ei bisaran porba olgam bad de puribo. Keu judi morodo jonmo tige ragebar san, mile jonmottun judi morodo jonmo obar san, jahate porba olyan, porba olyan loi durot than. Ei siune ekmatro manuchchune yo morot ole yo, manob jibon ole morot jonom lage paribak. Milettun morodo jonmo oi paribak. Je mile negore dore seba pujo guribo, boron poson guribo, bebisar no guribo, porba olyan no obo. Nekkore dole somman guribo, Ponchosilun dole palibo, bor magibo. Se mile hamakkai mile jonmottun mile morot jonmo te lab guri paribo. Morot jonmo lab guribar prarthona ekkan age. Ei punyor phole mui morot jonmo lab gottungoi. Dan guribole judi bor magon, bujoj, bebisar judi no goron, porba olyan judi no on, dole sil palale, ei mile jonmottun mile morot jonmo lab guri parondoi. Te iyun jigun jonmo oyon di, mui jigun porisito elo tara loi, tara kormo bolo mui gobesona gori siyonge, oi, te ikkine senikke ham gocche hini, mile jonmo, punorjonmo oye gidi. Iye bana Buddho hoye bile na noi. Ekke ta iyen gona mui mile besi iye siyonge. Ta kormo bo mui hobor pang kom besi ta ode. Mui dekkonge. Te sebe loi theory bo, Buddho theory bo, mui jekke mile siyong, bekkan mile loi. Ta hade Buddho hoye de, 3 nombor silo jekke bangi jebo goi, mane, porba olyan jibe obo, ar morodo jonmo sibe mile morotto lab guri no paribo. Ei morodo jonmo lab guribatte jeinei je, ei silun ekkena tomattun gora poribo. Ebong je danani goror, ei danani jate tumi manob kule jeinei debo kule hebar obo para. Gom puripunno manob kule jeinei hebar obo para. Ei Ponchosilun nikhut bhabe palana. Ta bole mile mile manuj no na. Teyo to manuj je. Hoda hoda. Hoda mile dukkoi morodo dukkani judo de. Mile dugottun morodo dukkani alada. Mile dukkani alada. Bujoj? Te ite manuj morotto jibonan hitte porba onek jai. Karon se dukkani no pebatte. Tumi so nari duk hi alada duk. Harocche ole boja pore goi. Mone hole ma babor sara pore. Sarattun hi ore? Bo huda pore goi. Duk noi. Okal nego gorot ja pore goi. Sor suri udin, nego udin, po udin, jiyo udin. Sara jibon tara gor nei. Mileunor hono gor nei. Bek poro gore gore jingani hade pan mile ole. Sigon otto to babo gorot the pan. Bo gele yo nego gorot the pan. Nego gorottun aro po gorot the pan doi. Po gorottun ole jiyo gorot. Hintu ta gorani hub hom, miler gor hom. Sara jibon bere bere ta jibonan ole pela pore. Je nijo goran juri no pare, somoy mile de. Odin jini pai jaga bere no arer, gengan nigili no aron, hoto dukko, manob jibonot ei mile ulla bole de. Ei je dukkani dene de ek dagi, ei morodo jibonan bor magon de. Ar morodottun bade milettun sommok sombuddho oi no paron. Milettun Chakraborti raja oi no paribak. Milettun Indro raja oi no paron. Ei boro boro pottani mile dhormottun mile lab guri no paron de. Sommok sombuddho oleyo morodottun obak. Indro raja oleyo morodottun obak. Ebong Chakraborti raja oleyo bile ei morodottun o paron de. Milettun mile ini lab guribar tara khomota nei de. Ei sukken ini de tarattun. Te sitte ekdagi morot jibonan bor magon de. Te morot jibonan pedo gele ei bebisaran bad de poribo. Ei bebisaran bad dile mile jonmottun morot jonmo oi paribagoi ebong morot jonmobo duri rage pariba. Ei Ponchosil sitte Buddho hede ekka dole dale palana. Poran bola no marana, surani no gorana, por pabonde no ona, mijo hoda no hona, mod, gaja, abim, heroin, ei nesa drobbo jinissani sebon no gorana. Ei paccho sil pale pale ei danani dole bhog guri pariba oye. Ei danani hi diye? Dole manob kule debo kule bhog guri pariba goi. Ar nole emano kule jene bhog gora pore oye. Noi hati jonmo, nole gora jonmo, noi kuguro jonmo, noi beledo jonmo, beleyo jonmo. Bor bor dhoni manjo idu jene jene bhog guribar noi di. Londonor rani Elizabethor bilede kugurune rubor thalat dile bhat khan noi. Londonor ranibor je kugurun agon, Elizabethor kugurun, rubor thalat hi diye? Bhat khan noi. Ta tumi manujune rubor thalat bhat hei pon? Ami hei ponni? Ei. Tara kugurune hi diye? Rubor thalat bhat hadon. Hitte hadon hobor po? Purbo jonmot dano pholan peyon noi di. Tara dan gocchon thik oi, hintu sin no pale no paron. Onek manuj lab peyonge mui dan goron bote, hintu sin no palan. Hotta kando goron, por pabonde on, mod khan, sur goron, nana opokormo goron, hintu danani goron. Ei je danani je loge gurinei jandoi. Hintu je opokormo gojje, se opokormo kubolor loge gurinei jaiyo. Ikkui hole jeno aronno manuj. Pap gole papor pholano loge nejan, punyo pholano loge gurinei jan. Ei pape degoi sasti, punyo degoi puruskar. Ei Londonot se Elizabeth hugurunore yo, sil pale no palanar karone puro jonmo loyondoi, ei je dan gocchon, danor phole ot sompotti peyondoi, je rajkule jonmeyondoi. Icche moto hadondoi. Jemon iye, Chandra Kumar ebo, ei maccho, maccho sibe do ekke etara loge Australia dagegoi. Sibe Australia dagegoi. Me hotte huguruno obosta dekke oi diye, akka sugot kodom Australia hugurun. Boide, boide hadonne ho. Ekkore tor garit soradon, thik moto sikitsa dedon, AC rumo bidire, thik moto hana dana dedon, nijo hadot bile loge guri gum nejadon nei. Hono jone mari no paron se hugurun. Ekkore sugot, sugot, sugot holi de more. Australia-ttun ene ei, moi do hobor joi egi. Hoi de bhante Australia hugurun hor, ekkore boide, boide hadonne hor. Hocche sugot to hugurun dilo oi. Te se kahiniyan, oi bondhu bana je tara adamot suniye goi. Te ukko bile suni age siyen. Tattun bile mone hotte kine Australia jeni je hugurune jore balotte. Te ikkine bor magette, morono bor jane Australia hugurune jomangoi. Hittei te bile idu manujune se suk subideni no patte. Se iya, Chandra Kumar dai je admi jormeyon, ei sudu jine kahiniyan ta suniye goi. Te duk pa hene, dugottun bile mone hotte ta Australia hugurune ta jorme ballo. Ei, ta mo te ubasok, ta judiyo ba hor, Australia hugurune jorme batte. Honodin sombhob no, ta judi senikke ham no gore. Hugurbo ontoto ham gocche de hi Australia hugurune jorme boi. Hosu dan gocche. Se dano phole tara Australia gom dejot nejiyegoi. Sidu hono jone mari no atton, habi no atton, hosto no dedon, suge rageyon. Idu tumi so hugurun, hi ladi hadon, sugor hadon, mugor hadon, buk hadon, sikitse nei, hana dana thik moto nei, hoto duk padon idu hugurun. Idu hugurun ekke senikke ola. Song song hugur. Australia hugurun judi suge thei paron ne oi, idu hugurun te duk padon. Idu hugur olode pabi hugur. Tara dano no goron, silo no paliye se manuj no agon ek dagi. Manuj baji thagote dano bicchen no goron, silo bicchen no goron, punojonmo bicchen no goron. Se somosto manuj judi moron on, morile, emano dhormo ele yo ekke, ekke hub dukko jagat tar se emano dhormo oban. Hoto puji jadon noi tumi degoni. Dagodi pujo jadon, pijedi puji jadon, hono sikitse goriye nei, hono jone hana dana diye nei, gutto se hugur sip pure jane. Ini puj thep thep porer, rokto porer. Emon duk padon se hur, muriyo no atton, bajiyo no atton, sedokke hur dekkonge. Beradonne hamor hi hur. Oda puj, jijing, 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 jijing puk gocchon. Hono jone tarare se sidiye nei. Hitte sedokke or? Ei huro sedokke silor punyo nei, danor punyo nei. Ei sacche bhog goracchone, se kormo bhog goracchone huro jonmo. Te hono tara judi oba te bor magar ikkine, Australia huro na sohoj noi. He, tar punyo age, punyo age, ta sedokke jagat punojonmo oi jegoi di. Ei danor punyo olode manjore suk subide jagat punojonmo guri degoi di. Je jagat gele suk subide pebogoi, hawa dawa, ghor bari, tenga poije obab nei oi, se jagat danor punyo ane tara poje degoi di. Ta silor punyo olode manjore ei deho dharon guri de. Hi deho? Noi manobo deho dharon guri dibo, noi debo deho dharon guri dibo, Brahmor deho dharon guri dibo de. Ta ham olode dol deho, puripunno deho dharon guri dena. Puripunno ongo pottongo sara prithibi jonmo on nai. Manuj no dego tumi, puripunno ongo pottongo hono no manuj. Sara dol sehara tarar. Ei silor punyo phole ta sikke oni de puripunno ongo pottongo loi. Dol hiro tara prithibi jonmo oni di. Ei je Ponchosil hamakkai lagede. Sil no thele manob jibon hono sarthok no obode. Sobcheye gurutto diba tumi, silor ekka gurutto duo. Silore hub gurutto duo. Sile kolyan hoy, siler soman ei jogote onyo gun nahi biddoman. Silor dokke kolyan oye, ei jogotor moddhe onyo hono gun nei ar. Silor gun oti uttom gun. Sil palale tumi sari ubai no jaba, ontoto manob kule debo kule punojonmo obagoi. Mori gele gom jagat punojonmo paribagoi. Jodi silum pale no parle, ei duge duge sari ubai guri guri thakko tha poribo. Duge duge tha poribo. Te somosto kormo ani hitte gorotte? Duge duge thematte noi ni? Na noi. Duge duge thematte noi. Dugotto mukto ote somosto kormo ani gorotte. Kajei dan guri roi silum dhore dhore palana ekka tomar kortobbo obo dekkini. Jotodin baji theba, jahate Ponchosil dole dale paleba, samottoni dan dokkine guriba, holi no oba. Jiddur para bojore bojore ani nei, erikke kritoggota sigar gorore mori jiya manuj jodi dan dokkine guri dena. Ikko do jiyegoi, jiyegoi tomar, aro ukko age tomar Bhogoban ibe. Ibe arele ar dan dokkine guribar upojukto her no hebe ar tui. Baji thagode ja paro goro ma babotte. Mori gele dan dokkine guri dile siyen hono nischay no thai. Heboyo hudu nei, na heboyo hudu nei. Jemon icche dan dokkine guri 4-5 bojor porjonto dan dokkine guri don. Ta palloyo hudu nei, no pallo no nischit nei. Tumi jodi baji thagode dode oi ma babore, siyen ekkore nischit. Ma babore baji thagode jiyen de jebo. Habebede jiyen habebe ese. Urebede siyen urebe. Siyen ekkore nischit siyen. Hintu muri gele hoto habor di diba, bhat di diba, hoto jinis dan dokkine guri diba. Sini pebode hono nischota no thai. Hitte baji thagode ma babore boron poson duo. Seba pujo goro, khawa dawa duo. Ei punyor phole sorgot jebagoi. Bana ma bap puji puji sorgo hetu guri pare. Jogodor moddhe joto het age, logi godi, ma baba hedo dokke uttom het dile nei ar. Je hettan ariyo, se hettan hani ni thaleyo tui no hebe ar. Ikke ekmatro het agede iyen. Ei hettanot tumi jiyen ropon guriba, jiyen pujiba, se hedor phol tumi bhog guri pariba. Hub sukhomoy obo ma babor hetot je pujiba. Pithibit joto logibo het age, sada bostro het age, sobcheye bole ma babor hettano ugure uttom het nei ar. Ei hettan ekka dole dale rokkona bekkona goccho, ei hedor ekka dole dale sareyo. Baji thagode seba pujo gore, mole tumi seba pujo guribar sujog no pebar. Gotobar to ekko holo de moi du, o bhante, ikke mone hotte babare mabare ekka pujibar, ekka muri jana pore de, ta monan utpotti oye de. Otoso baji thagode sedokke lok sujog no pai. Saguri saguri gutte gutte hoto sujog no pan. Ikke mone hotte sagurittun obosor loyong. Babare mamare ekka sujog tumi seba pujo guri. Hintu hotte ikkine nei. Ei jitte somoy thagode bekkani guri lo puribo de. Ei ekka ariyo sibe ara jani ar seba pujo guribar. Iber ekka dole dale boron poson duo. Ekkan tomar proti je ekkan thebo. Baji thagode seba pujo diba. Aro ekkan olode ei mabore dinedi nana babotte punyo ham gora bajede na. Ma babore sik purile, tara ate tenga poije dinedi, nana kusol kormo gora bajede na, hiyonge hiyonge diba dana, punyo kormo gora bajede na. Karon ei dhonan to more loge guri dibo oide. Jodokkani dhon deno keno, baji thagode, sini matro ek jonomotte di pariba. Hintu tumi jodi punyo dhonan di paro tare, se dhonan te loge guri nejebogoi. Hiyongot jok, punyo gorokkoi, tara suk subide bile guri dena. Jate morono pote gom jagat punojonmo okkoi. Bole gom jagat se punyo phole ta suge santiye thei paribogoi. Te ikke jodi bana bana iyo sobo sompotti di paro, se sompotti loi iyo gala dole thebo. Hintu morono por sompotti tomar loge guri tuli de guri tomar no obore. Ei baji thagode tarare adot gudinei punyo kormo gora bajede na. Jattun jattun ma baba agon de, diba do, hiyonge hiyonge diba do. Nijo adot punyo kormo gora baji duo. Muri jadokkoi punyo ani loi. Muri gele punyo bole suge thebakkoi. Jonmo jonmo dhon tuli de para hoide. Ebong muri gele do ene dan dokkine guri de pore. Ete ma babore pujibatte de siyonge mui tinan pot di dilungi. Ekkan olode baji thangode boron bojon dena, ditiyo olode tarare punyo kormo guribatte dena bana. Tin nombor olode morono por dan dokkine guri dena. Ei tin nombor iyen hono niccho hoda nei abar. Judi di nombor guri di paro, punyo kormo guribatte di paro, tin nombor no guri dileyo solibo. Hintu prothom olode tor baji thanga jotodin thebo, totodin porjonto ei punyo guri paribo. Totodin porjonto boron bojon de puribo tomar. Se boron bojon punyore matro tui peba udi. Ei mata pita sebok punjittei honodin tolmukke no poron, dugot no poron. Jidu jeda ekka suge nirapode thebakkoi. Ma bap sebok punde. Ei ma bore dole tale boron bojon guri de bujoj. Morot bo na mile bo ye toru? Mile bo. Ei toru ekko posaba oye jokke. Bobissote toreyo jate dole dale boron bojon don para. Mile ok, morot odok. Ma babore rini sele ontoto tarare yo poroborti posaba dole dale rini sandoi. Ikke jodi ma babore hosto lagele ye, duk dile, ei bobissote tomare posaba hosto lage paron. Se dukkani no lageyo, ma babore hosto no do, duk no do, mono duk lage no do. Jiddur paro heye suge mono suge rago. Tomare yo toma posaba heye suge mono suge rageba. Posaba jekke peyo, ma bap jekke oyo, ine ekkena mono lageyo. Muiyo do ma bap oyo. Mui jodi mo ma babore hosto di thang, duk di thang, ei kormobo hosto mo bap, mo pobo more dibo. Ei pobo hosto more ekdin di pare. Oi pansuri nibo se anye. Tam mare ar tam mare bile, hub hosto mare bile. Jagat gu jagat mobile mare hilonne. Ikke tariyo ta po hone sikke thoyonne ekkore. Jagat agar jagat mudir, jagat bap, durgondo bile lui no are ojiyo. Tariyo se dojat toyon ikkini. Acha, se dojat jate tumi no poro para de. Judi ma bap thele ekkena baji thagode boron bojon guro. Dole mottok. Tara ashirbad goribe, tumiyo dole dale muri paro para. Ma babor ashirbad pusto pogun obosso dole muri jebakkoi. Suge santi hadebakkoi. Bohu manuj ikke lagba ma babore hosto lageyon, duk lageyon. So ikkene postani hadon posabattun ikkene tumi jogoi. Gile suri ikko se anye de, ta suri bore bile doro thagode. Emon bhabe macche pitte. Ikke jekke pudo bo anye. Hujui na hatte seja. Sibettun. Ta pudo bo tuli diye. Ikke seja hatte bile seja. Ujini kormo bo gocche dai. Ei je pakke ikkini. Ta suri bore bile nuno ene kuri macche di. Ei ikkene ta pudo bo anye. Anana por sibe suru oye ikkini. Ikke more porjonto hebo sejabo. Kormo bo jotodin sanno. E sabodan thakko. Jigun sori oiyo, tumiyo bobissote jate pudobottun jide no para. Ekkena dole dale sori sori goro goccho. Sori sori goro goccho, somman goccho. Jate tomare dole goro boron pojon goron pudoboi. Dole dale nirban parade. Te ja hok, toma muri je getibo, Robi babu judi senikke Horodotta buji jagat je thai, ei punyo phol pene sugi hok. Ebong tumi jara baji ago, tomaro ei punyo phole ihogal porogal suk hok, sokol prokar rog bedi apod bipod kade jok. Kono jeno nirban labor hetu hok, edekke ashirbad kamona gurinei mo desona iyot thum guri dilung.